Hwnkhe Sorbopotna bru thangwi Ang bai ko bina no sohor bulai na ta. Bo kunu MLA rok basanani kunu borok kwrwi, ready kwrwi kho. Obo bini nogo thana nang, ani nogo phai kwrwi. Obo khe Boiso mela phuru 2017-18 o Boiso mela. Bo MLA manmani pore bini bachwi obo. Bijoy misil phuru. Obo khe ani mwnaini kalbari phuru bo MLA manmani pore thangkha. Ani nana songni. Obo bo sinogo phai phuru single bujakmani. Obo hwnkhe bini bai song bai ang photo click khlaimani borokni no. Obo hwnkhe Koilasohoro thangmani, o Jonosobha o. Obo bo MLA man phaimani pore. Obo hwnkhe chwng Sorbopotna no hwnwi circle yang ba circle house o bujakmani obo bini family rok. Obo bo ah jaga o no circle house o bujakmani. Obo khe da Ponchomohon thwi phuru chwng condolence service o thangwi bujakmani photo. Obo khe ani nogo phai phuru bujakmani. Bo year rok na bo? Obo hwnkhe 2018 o, 18 o bujakmani. Oborok joto 18 o mangno, obo bo bini o sir, da Ponchomohon thwi phuru bo bujakmani.